Aprezan, nou pas lo topik konversasyon e ozordi bomaten, mon annan plezir pour akeyir en zenn dan stidyo, se Miss Dilys Popono, ki pou vin koz avek nou lo en proze GVI, en proze ki'n fer, e osi son scholarship ki'n gannyen anba National Scholarship Program, en inisyativ GVI, e osi en pti pe lo son rol konman en anbasader pour GVI. Byenveni, Dilys, konman sa va? Byen, mersi. OK. Alor, annou koz petet pour konmanse lo GVI, kisisa GVI, ki bor zot baze e ki zot bann fonksyon? Premyerman, GVI ti ganny kree depi 1997 par de zanmi Angle ki ti baze Angleter konman en pti proze lokal, mon kapab dir, e pli tar zot in fer li vin enternasyonal. E zot fer bann proze ki promot sustainability. E zot ti konmans fer bann proze dan bann lot pei apre ki ti ariv El Niño an tar 1990. E zot in deside travay lo bann proze ki pou, sirtou bann proze marine e osi bann lezot konsern, pa zis lanvironnman, me bann lezot konsern ki annan dan bann lezot pei. E Sesel ti enn sa bann pei, parmi Fiji, Thailand, Mexico, bann zil Sid Afrik, bann zil ki annan sa bann problenm. E Sesel zot ti konmans an 2004, letan ti ariv sa tsunami ki ti afekte en gran kantite nou bann koray isi Sesel. E i ti konmans par en baz Cap Ternay. E la prezan i annan en lot zil, lo Zil Kiyez. Zil Kiyez i konsantre lo terrestrial, e Cap Ternay i konsantre lo konservasyon lamarin. So, GVI, ki vedir Global Vision International, zot isi depi tou sa lannen. Zot osi travay en pe avek bann partner lokal, e ou, ou enn bann ki benefisye anba sa National Scholarship Program. Ou le koz en pti pe lo la, e eski i annan en proze spesifik ki ti fer ou kalifye pour sa scholarship? Pour konmanse, mon krwar mon devret eksplik en pti pe parey lo ki zot fer isi Sesel. Sa proze i pour bann volonter e osi bann staff GVI. E bann volonter dan diferan lemonn, nenport ki kalifikasyon, zot bann dimoun ki annan larzan, mon kapab dir. Zot kontan donate pour sa bann proze ki pe ganny fer dan sa bann pei. Alors, par egzanp, en volonter pour vin Sesel, i pou pey son kontribisyon, ki en poursantaz ladan pou al dan sa proze konservasyon ki pe ganny fer. En pe i al pour lekipman, pour manze, lakomodasyon dan sa pei. E i annan en poursantaz ladan ki kontribye pour en National Scholarship Program pour bann dimoun dan sa pei. I annan en lot poursantaz ki al pour en proze kominote. E pour Cap Ternay ki mwan mon ti fer, zot travay avek President's Village. Kot zot raise fund e osi en poursantaz de sa bann larzan ki volonter i peye, i al pour sa proze. E pour sa National Scholarship Program, parey mwan mon liniversite, sa pour Liniversite Sesel pour, mon pe pran en degre dan Environmental Science. Mon degre i demann mwan pour fer en work attachment, en internship. E mwan mon deside swazir sa National, pour apply pour sa National Scholarship Program, kot mon pou aprann en keksoz ki pou benefisye mwan avek mon ledikasyon, bann skills, e osi pour plizyer keksoz, pa zis pour ledikasyon. Nenport ki kapab apply pour sa, me selman fodre pa ou annan en lentere dan konservasyon, swa ou annan en background ladan, oubyen ou annan en lentere pour travay ladan. E pour sa progranm, mon ti fer pour ou kapab fer li 4, 6 oubyen 8 semenn. E mwan mon ti fer 4 semenn Cap Ternay, akoz mon enterese dan konservasyon anba lanmer. E pandan sa 4 semenn ki mon ti laba, mon aprann ki mannyer pour, mon aprann bann resers syantifik anba delo ki mon pa ti konnen. Par egzanp, lo pwason, bann pwason resif, e osi lo koray. Me selman ou kapab aprann osi parey lo bann invertebrates, parey babara, sea urchins, bann keksoz koumsa. Ou'n fer 4 semenn ou internship avek GVI. E konman i ete pour, akoz kiltir i diferan, byensir, i annan plis bann etranze laba. Konman ti ete, petet, pour adapte, e ki mannyer sa in ed ou evantyelman dan ou letid? Pour konmanse, premye semenn ti en pe difisil pour adapte, akoz bann dimoun ki volonter i diferan laz. Letan mon ti laba, ti annan en madanm 50 e kek lannen ki'n travay dan plonze, en dive master tou son lavi. E la in retire, i pe travel otour lemonn, e in deside vin fer sa proze isi. E apre i annan plis bann zenn ki pe al liniversite, selman zot in pran en gap year pour zot, kekfwa zot pa asire ki zot anvi fer, ki zot anvi al study liniversite. Oubyen parey mon'n dir, zot anvi kontribye dan konservasyon. Me prezan sa bann, lamazorite sa bann dimoun ki mon ti avek, zot pa ti'n zanmen sorti kot zot paran. Zot pa konn kwi manze, zot pa konn netwaye. E zisteman, sa progranm GVI i bon pour bann zenn pour fer zot vin en pe pli endepandan. Akoz ou aprann kwi manze, ou aprann netwaye, ou aprann fer ou prop keksoz ou menm. E sa premye semenn ti en pe difisil akoz lamazorite zot pa'n konn fer sa bann keksoz, me selman avek letan. Ou ti rezidansyel, sorry, ou progranm ti rezidansyel, ouswa ti zis en day program? Ou internship? Wi, mon ti reste laba pour 4 semenn, full time. Savedir ou ti residential internship. Wi, apard weekend. Zis weekend mon ti ganny sans al kot mwan. E apre, nou'n adapte avek kanmarad, nou'n fer nouvo zanmi. Ziska la kanmenm sakenn al dan son diferan pei, nou still annan kontak avek kanmarad e nou annan plan pour al zwenn dan bann lezot pei osi. E ki mon'n kapab gannyen dan sa progranm, mon ti deza annan mon advance pour plonze, me selman si ou napa advance, ou gannyen pour gratwi laba. E mon'n ganny en coral reef research specialty, ki en certification PADI espesyalman avek GVI, ki ou pa gannyen dan nenport ki dive center oubyen dan pei dan lemonn. Mon krwar Sesel i parmi sa kat oubyen senk pei ki fer marine expedition program, e i annan sa coral reef researcher. E mon'n ganny osi mon EFR, Emergency First Response. E osi, mon'n aprann bann skills parey konpreser pour boutey plonze, lo bato, ki mannyer pour load, unload bato, netway bato. Ek en pti pe lo kekfwa ki mannyer pour bann keksoz bato menm, e plonze. Dilys, annan de text ki'n antre, and i dir, "Hi Dilys, I follow her on Instagram. I admire her so much. She's my idol. Keep up the good work. Bravo." En dimoun ki'n anvoy sa. En lot dimoun i dir, demann li akoz sa swa pour lasyans maritim. Mon krwar parey nenport ki zenn, nou tou, nou ariv en staz ki nou pa vreman konnen ki nou anvi vini letan nou pou gran. Me selman mwan depi pti, mon kapab dir Wildlife Club Seychelles i enn bann club ki'n pli enspir mwan dan mon lavi pour swazir lanvironnman. Depi primer, mon'n toultan, mon pa konnen akoz mon'n toultan atase avek lanatir. Depi pti, zwe deor, al bor lanmer, lapes. Selman apre dan lekol, mon'n aprann en pe plis lo lasyans lanvironnman. E sa'n kontinyen kanmenm, mon'n vin segonder. En lot bann keksoz ki konmsi ki'n pous mwan menm, letan mon ti ganny, mon group ti ganny Eco School, ki mon ti ganny sans Aldabra. E mon kapab dir Aldabra vre i sanz ou persepsyon lo lanvironnman, lo tou keksoz. So sa trip Aldabra in enfliyans ou? Sa trip Aldabra, wi. Ki ti ou premye lenpresyon lo Aldabra? Ou byen sanse, kontrer. I enn bann rev bokou nou pour ariv laba, so byen sanse. So premye lenpresyon? Mon premye lenpresyon, mon krwar mon premye lenpresyon letan mon pa ti ganny swazir pour premye fwa. Ah, ok. Akoz mon ti toultan anvi tann koz Aldabra, get portre. E Praslin enn bann lekol ki ti top dan lanvironnman. E preski tou le lannen nou ti ganny Eco School, me premye lannen letan nou ti gannyen, mon ti dezapwente akoz mon pa ti dan sa group ki pe ale. Me selman apre letan mon'n ganny mon sans, mon krwar ti en lot, lavi in sanze. Se pa, e letan mon'n ariv laba, wi. E letan mon'n ariv laba, sa trip pour debarke Assomption, i deza fini pe, premye fwa war papiyon. Assomption, mon pa ni kapab eksplike, i en diferan landrwa avek isi. Ou'n zis debark Assomption, en? Wi. Ou pa, ki, ou'n fer letour en pti gin. Ou'n fer letour. Wi. I annan bokou koze lo Assomption la, zisteman, e mon'n ganny sans vwar en pe portre sa zil, ki i en zil ki i pa ris, dizon. I plizoumwen sek, parey nou dir. Ki mannyer letan ou ti ale, ou ti vwar Assomption? Letan mon ti al Assomption, nou bezwen esper bato. Mon war li konman en zil ki i trankil. I trankil, disab blan, lanmer ble, bann kokiy ki vin zean, konpare avek bann zil Inner Islands. E son latmosfer i diferan konpare avek bann lezot zil isi. OK, be son vezetasyon, me i zis en zil sek? Mon pa tro rapel, i ti en pe sek, mon pa tro rapel akoz depi 2007. Me selman, mon war li konman en zil ki, enn bann zil spesyal, mon kapab dir, konpare avek bann zil Mahé, Praslin. E ou osi en anbasader pour GVI. Wi. So ou le koz en pti pe lo la, e en pti pe plis detay lo sa progranm anbasader GVI. Sa progranm anbasader pour GVI, i pour bann past volonter ki'n fer sa progranm, nenport ki diferan progranm kot GVI. E sa progranm i ede pour promot en pe zot bann proze, pour ganny bann lezot volonter, oubyen bann lezot pour ouver laport pour GVI, mon kapab dir. E mwan konman en anbasader, vi ki mon baze kot liniversite, i annan bokou manrmay liniversite ki enterese avek sa progranm, mwan mon pou pas lenformasyon avek bann dimoun ki enterese e bann ki anvi zwenn, parey donn bann temwannyaz ki mannyer mon letan, sorry, ki mannyer mon letan ti ete laba, ki mannyer bann proze i marse. Konmsi fer en pe marketing. Wi, fer en pe marketing. Me selman i annan keksoz ki mon gannyen avek GVI. Parey mon'n nonmen, i annan bann diferan proze GVI otour lemonn. E ou bezwen peye. E pour en Seselwa, mon krwar, i en zoli pti sonm pour peye. Parey mon'n dir, bann dimoun ki annan bann biznes, ki annan larzan, ki zot kontan donate, zot ki tant pour vin fer sa bann progranm. Me parey mwan, dizon, mon anvi swiv en zot progranm dan en lot pei a lefitir, me selman mon napa sa larzan pour mon peye, pour mon fer sa progranm. Alors, pour sak keksoz ki mon fer pour promot GVI, mon ganny bann pwen ki vin valer sa larzan ki mon pou peye. Alors, olye pey sa larzan, letan mon anmas ase pwen, mon kapab fer sa progranm pour nanryen. Par egzanp, i annan, pour sak email address ki mon donn GVI, ki zot anvoy zot newsletter, bann keksoz koumsa, mon ganny 5 pwen. Prezan 5 pwen i lavaler 5 pounds. Alor pour sak, dizon mon anmas 50 pwen, 50 pounds i ganny tire lo sa. Ou le dir nou konbyen pwen ou'n arive la? Pour le moman, mon fek konmanse, mon ti konmanse Novanm, e mon pa ankor tro fer bokou keksoz. Me vi ki mon'n fer enn de parey, mon ti fer en progranm avek Télé Sesel, e mon pe koz lo GVI ozordi, mon donn zot email address, testimony. Ou bezwen ganny de, mon annan en pti... En ventenn pwen, petet? Plis. Plis, OK. Sa ve dir, ler Dilys i anvoy zot en pti email, bann ki anvi kontakte GVI, fer li, akoz ou pe ed li osi pour akimil son bann pwen. Akoz sa pasyon? Ou'n dir en pti pe lo komansman, me konmela nou vwar i annan bokou zenn ki pe devlop sa lentere dan lasyans lanvironnman. La, mon vwar ki annan Rachel Barbe ki'n ganny scholarship pour Colin Morel scholarship. So, bokou bann zenn pe devlop en pe sa lentere. Eski ou konnen akoz? Eski se bokou sansibilizasyon ki'n ganny fer, ouswa zis trend deor? Mon krwar en pe tou. Selman, parey mon'n ganny en text taler ki en dimoun in dir Instagram, i follow mwan lo Instagram. Mon krwar social media in zwe en gran rol pour fer plis zenn pli enterese ladan. E osi bann club, parey mon'n dir, Wildlife Club, bann club ki'n fer isi kot dimoun in pli angaze dan bann aktivite lanvironnman. Mon krwar letan ou angaz ou avek bann keksoz koumsa ki ou war plis son valer, alors ou vin pli enterese. Parey mwan, letan mon ti pti, wi, mon tann koz lo lanvironnman, mon ganny dir, wi, protez lanvironnman isi laba. Me letan mon vin lo field, mon partisip dan aktivite ki mon war konmsi ki sa i, ki akoz ki mon bezwen fer sa. E mon pa vreman konnen akoz i dan mwan menm, me selman mon krwar plis partisipasyon, wi. Konmsi sa pasyon i from within, konmsi. Ki ou panse lo, konman zenn, petet bann polisi, bann sipor ki nou donnen pour proteksyon lanvironnman, eski ou santi pour dir plis merit ganny fer? La deza, i annan de konsern ki pe antre, nou pa ankor kapab konfirmen, me selman i annan en pe dimoun ki pe eksprim konsern lo serten travay konblaz ki pe ganny fer kot zil pre bor airport la. E mon a rod sa text en pti kou. Eski ou santi pour dir sa bann konsern, e dimoun pe dir ki medya pa pe raport lo la, se rezo sosyal ki pe koz plis lo la. Eski ou santi pour dir i merit annan plis zefor ver konservasyon nou lanvironnman, prezervasyon nou lanvironnman? Mwan, mon krwar Sesel i enn sa bann pei ki pe fer pli byen dan lanvironnman, dan konservasyon. Parey nou, Sesel i ganny renonmen konman en lab. Parey dimoun i dir ou, i pli mye pour ou study lanvironnman Sesel, akoz Sesel i en lab. Zis parey pour sa course ki mon pe fer, ou sorti la, ou al la deor, ou pe fer ou resers. E mon krwar Sesel i enn bann pei ki pe pli promot konservasyon lanvironnman, espesyalman avek sa course UNICE ki nou pe fer, ki nou pe war nou menm ki avan ler ti fek konmanse ti annan de dimoun, trwa dimoun, senk dimoun. E ki la nou pe ganny en course, en cohort ki pe annan 17 ziska 20 manrmay ki pe apply. E mon krwar ki pli annan plis dimoun Seselwa ki pe fer study lanvironnman e pour zot travay Sesel reste. Akoz parey bann etranze ki vin Sesel pour travay dan konservasyon, zot pa tant pour reste isi. Zot vin Sesel, me selman i napa sa dimoun, i annan, me selman i napa ase. Me selman la, avek sa lakantite ki pe monte, mon krwar nou pe al dan en bon semen. E pour ki keksoz ava vin pli mye dan lefitir. La, taler nou ti koz lo zil Anonim, en, dapre sa text ki'n antre. Me pour devlop sa lentere, parey ou'n dir, i kapab sorti andan menm, me osi lenfliyans lekol, Wildlife Club, ou'n koz en pti pe lo la, in ed ou pour ariv kot ou ete la. E la, letan ou fer en analiz, petet ou dir, be regarde, ou anbasader GVI, ou'n benefisye anba the National Scholarship Program par GVI, ou pe angaze dan ou letid lasyans lanvironnman. Ki bor ou anvi ale, kot ou pou arete konmsi? Si zanmen i annan en landrwa ou anvi arete. Mon pa krwar i zanmen arete. Akoz, kanmenm mon pou retire, still i pou annan keksoz ki mon pou fer li konman mon hobby. So sa pasyon dan lanvironnman. Wi, i pou toultan la. E si mon dir parey karyer ki mon anvi vini, i annan tro bokou keksoz ki mon kapab fer avek sa degre, avek bann lezot keksoz ki mon'n fer, bann lezot kalifikasyon ki mon'n annan dan tou sa bann proze ki mon'n fer. Parey i annan dimoun i dir, "A, mon pa pou fer sa proze volonter akoz mon pa pe ganny keksoz." I annan keksoz ki mon pe gannyen, mon pe ganny leksperyans. E mon krwar sa i byen pour mon karyer demen. Parey mon'n dir, mon pe al fini lekol dan 3 mwan. Mon pa konnen ki mon anvi fer, akoz i annan tro bokou keksoz ki mon kapab fer avek. I annan tro bokou landrwa travay, e parey mon deza travay avek sa bann landrwa, i annan landrwa ki pe fini pe kriy mwan, pe dir mwan, be, ou pe al fini lekol, ou kapab fer sa. Me selman pour mwan, i annan plis ankor pour lekol. I annan further studies pour mwan ale ankor. So, pour le moman, lavenir i enn ki ase gran, bann loportinite ki ou vwar pe vini, ou pa pe limit ou lekor a ler aktyel. Dilys, petet ou enn bann zenn, ankor enn fwa bravo, ki'n fer byen e ki pe ede, i annan lezot zenn, deza ou pe enspir lezot, ou pe motiv lezot zenn, ki byen. An konklizyon, mon dernyen kestyon, ki mesaz, ki parol ou le dir bann zenn, pour ki zot osi zot ede dan sa parkour ver prezervasyon nou lanvironnman, ki telman frazil dayer? Mon ti a kontan dir mersi pour tou bann dimoun ki pe ede dan konservasyon, menm si zot travay dan konservasyon, oubyen zot fer li konman en hobby, zot join en club. Nou bezwen plis zot sipor, bann dimoun, bann friends, konmsi mon kapab dir, pour kapab ed nou avek bann problenm lanvironnman ki nou annan Sesel. Lakominote osi, bann senp pti keksoz ki zot fer, par egzanp, zet salte, i afekte nou travay en bon pe. Pa direkteman, me osi endirekteman. E eski ou santi dimoun i pli konsyan sa konmela? Mon krwar zot pli konsyan, selman still i pa ankor dan zot, selman en bon pe amelyorasyon nou'n fer. Akoz Sesel nou pe fer tre byen, espesyalman avek bann lo sak plastik, bann proze ki pe ganny fer, bann nouvo NGO, bann club ki nou pe fer. E nou war i annan plis zenn ki enterese. E menm si, parey dan lepase, bann club ti tant pour konsantre plis dan lekol. Me la parey nou pe vwar, i annan bann club ki pe ouver, ki pe pran sa bann marmay ki nou'n sorti dan lekol, me prezan ki arive avek nou. Napa en lot club. I annan bann club pour zenn, e osi mon krwar nou devret konsantre en pe plis lo lakominote, lo bann dimoun, pa bann zenn, me bann diferan laz konmsi. Pour ede dan lanvironnman, dan nenport ki fason ki zot fer dan zot lavi toulezour. Dilys Popono, mersi pour vin avek nou ozordi bomaten lo plato Bonzour Sesel. E mersi pour sa antretyen. Bonn sans dan ou parkour. Se la kot topik konversasyon pour sa bomaten i terminen. E nou felisit sirtou bann zenn ki'n angaz zot dan sa parkour, e felisitasyon bann ki pe travay pour zot kapab ede zot osi pli byen prezerv nou lanvironnman. E se en zefor kolektif. Nou tou, nou devret byensir apresye e met lanmen ansanm pour ki nou gard nou lanvironnman toultan dan en bon eta. Apre tou, se sa fitir pour nou zenerasyon.